Iawn, wel, bore da i chi adre, bore da i bawb yma. Dwi'n gwybod sy'n mae'r tywydd lle ydych chi'n byw, ond mae wedi bod yn reit horrible fan hyn, yn dydi, fod yn onest. Tora wedi dod ar ei beic, ond wedi cael tywydd sych i reidio draw. So, hwnna'n gret. Anyway, croeso cynnes i chi gyd yma ac yn gwylio i'r gwasanaeth. Ac wrth gwrs, mae wahoddiad ddim jyst gyda ni, mae wahoddiad gan Dduw. Mae Duw yn gwahodd ni. Dyna ni'n cael gwahoddiad i nesau ato fe. A ar y dechrau, fyswn ni'n licio i ni jyst edrych ar y geiriau yma o Salm 145. Byddwn nhw fyny ar y sgrin mewn munud. Jyst darllenwch y geiriau yna'n dawel ar eich pen eich hun am funud bach. Nawr o fod wedi darllen nhw'n dawel, dyn ni am i gyd adrodd yn amlwg i rai o'n chi sy'n y capel, newch chi gyd adrodd yn dawel iawn, please. Os ydych chi adre, gewch chi weiddi nerth eich pen, fel byddwch cymdogion yn clywed. Ewch ni wrando ar air Duw. Mae'r arglwydd yn agos at y rhai sy'n galw arno, at bawb sy'n ddidwyll pan maen nhw'n galw arno. Dewch ni weddio. O Dduw ein tad, ni'n clywed y gwynt ar glaw y tu allan, ond mae'n gynnes yn dy bresenoldeb di. Rwy ti'n ein croesawu ni. Rwy ti'n ein gwahodd ni. Rwy ti eisiau ni brofi dy bresenoldeb di y bore yma, os dyn ni yn y capel, neu os ydyn ni yn cartrefi. Rwy ti eisiau ni glywed y lais di, a dyna beth dyn ni eisiau arglwydd. Dyn ni eisiau dy gwmni di, dyn ni eisiau clywed y lais di, dyn ni eisiau dy addoli di, dyn ni eisiau treulio amser gyda ti. Arglwydd, nid i'n llenwi ni gyda dy ysbryd, nid i'n harwain ni. Diolch i ti am y gwahoddiad, diolch i ti am y cyfle i ddod, am yn bod ni'n gofyn y cyfan yn enw Iesu Grist yn harglwydd. Amen. Wel, dwi jyst am wneud y cyhoeddiadau yn fyr i gael nhw allan o'r ffordd, a mae'r cyhoeddiadau yn fyr iawn. Cofiwch am, os na fydd ddim byd yn newid, fyddwn ni yma eto i'r rhai sy'n dymuno ac yn medru dod di Sul nesa. Os newch chi gofio cysylltu efo fi a Lowri neu trwy'r cyfeiriad e-bost oedfa@gersalem.com i nodi bod chi'n dod. Just nodyn o ddiolch i bawb gymerodd rhan yn y quiz Tir Fund neithiwr. Llongyfarchiadau i ti Maggie, Anna a Daniel am ennill. Achos oedd na ddau dîm yn y gyfartal, ond oedd na lai yn eu tîm nhw, so nhw sy'n ennill. Ond y bwysicach na hynny, oedd e'n gyfle i ni feddwl yn gwaith Tir Fund, a falch i ddeud bod na 550 wedi dod i fewn yn barod. Ond cofiwch, mae casgliad heddiw yn mynd at Tir Fund hefyd, a hefyd mae yna gyfle dal trwy fynd ar yn gwefan ni a dilyn yr pwynt yr ddolen i Tir Fund i chi gyfrannu ymhellach, sy'n ei licio gallu rhoi rodd hael iawn. A oedd e'n braf, o'n i'n digwydd bod ar y we y bore yma, o'n i'n gweld Tir Fund yn genedlaethol di coeddi bod yna rhyw 150 o filoedd wedi godi neithiwr. So, mae'r manylion yn ei rhoi ar neges testun ar y sgrin. So, ni mlaen. Fel dwi wedi dweud, dyn ni wedi cael gwahoddiad, ond pan dyn ni'n cael gwahoddiad, mae rhaid ni gofio at bwyd yn ni'n dod. Wel, gwahoddiad gan bwy ydy e. A mae wahoddiad i ddod at un arbennig iawn. Mae'n wahoddiad i ddod at un, dos neb yn debyg iddo fe. Mae wahoddiad iddo fe i ddod at gwaredwr sydd yn gysur ac yn gysgod. Ac felly, dyn ni'n mynd i ganu. I rai o'n chi sy'n y capel, dim canu allan, hymiwch yn dawel, neu sibrwd y geiriau yn dawel, falle i rai sy'n adre canwch. Ond yn eironic iawn, mae'r gan yma'n sôn am floeddio. Ond dim ots, llwn ni floeddio yn colonnau. So, fy Iesu yng ngwaredwr, a gewch chi sefyll neu eistedd yn ôl eich dymuniad chi yn y capel.
ongoliant ti, rhyfeddol yw dy gariad gryf. Fy nghlysur, fy nghysgod, ti yw fy noddfa am nerth, popeth sy'n bod o dan y rod, uned yw addoli ef. Blwydd yw chi ddiw ddeiar oll gerwch nawr, nerth ag ogoliant i ffenwr o'n fawr. Plygar mynyddoedd ar rhianno, mol i'w nawn dy enw di. Fe orfoleddaf oherwydd dy waith, beth garaf y agwyd i ddiwedd y daith. Does dim yn debyg i'r trysor sydd yno ti. Fy Iesu, waredwr, arglwydd oes neb fel ti'n, dailwng yn wir, o moliant ti, rhyfeddol yw dy gariad gryf. Fy nghysur, fy nghysgod, ti yw fy noddfa am nerth, popeth sy'n bod o dan y rod, uned yw addoli ef. Blwydd yw chi ddiw ddeiar oll genwch nawr, nerth ag ogoliant i ffenwr o'n fawr. Plygar mynyddoedd ar rhianno, mol i'w nawn dy enw di. Fe orfoleddaf oherwydd dy waith, beth garaf y agwyd i ddiwedd y daith. Does dim yn debyg i'r trysor sydd yno. Does dim yn debyg i'r trysor sydd yno. Does dim yn debyg i'r trysor sydd yno ti. Wel, os dyn ni'n troi at y salmau eto, a dyn ni'n troi at Salm 27, dyn ni'n clywed y geiriau hyn. A falle, dewch i ni gyd adrodd y geiriau hyn gyda'n gilydd eto, ond awel yma, ond yn uchel adre. Gofynnais i'r arglwydd am un peth. Dyma be dwi wir eisiau. Dwi eisiau aros yn hir arglwydd am weddill fy mywyd, i ryfeddu ar heilioni'r arglwydd, a myfyrio yn ei deml. A'r gwahoddiad nawr yw i ni ryfeddu ar hyfrydwch a haelioni Iesu wrth i ni ganu o mor hyfryd yw'r enw hwn. hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist fy Ion. O mor hyfryd yw'r enw
does dim o'i debyg o mor hyfryd yw'r enw hon, enw Iesu. Ti ddim am nefoedd heb ein cwmni, a Iesu ddaeth i lawr ar y neb. Fy mhechod grif dy gariad clyfach, stym a llai'n gwahanu nawr. O mor hyfryd yw'r enw hwn, o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu Grist Fy-ior. O mor hyfryd yw'r enw hwn, does dim o'i debyg o mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor hyfryd yw'r enw hwn, enw Iesu. Fe drechais dangau, llengad ei rwygo, am pechod ac am frost bedd yn byd. Mae'r nefoedd yn llio, heb clodydd o goniant, codais di nôl o farw'n fyw. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am bydd, teyrnas i'r rwyd. Ti bu a deyrnas, i ti mae'r gogoniant, ti bu ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist Fy-ior. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asau o'i flaen. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. Does neb sydd yn debyg, neb i'w gymharu, nawr ac am bydd, teyrnas i'r rwyd. Ti bu a deyrnas, i ti mae'r gogoniant, ti bu ar enw uwch bob un. O mor ymys yw'r enw hwn, o mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu Grist Fy-ior. O mor ymys yw'r enw hwn, does dim asau o'i flaen. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. O mor ymys yw'r enw hwn, enw Iesu. So, dyn ni dod i bresenoldeb i'n special iawn iawn. A dyn ni'n jyst yn cael dod ato fe o bell, dyn ni'n cael dod ato fe yn agos. Gwrandwch ar y geiriau yma o'r llythyr at yr Hebriaid. Felly, gadewch i ni glosio at Dduw gyda hyder didwyll a'i drystio fe yn llwyr. Mae'n cydwybod euog ni wedi glanhau drwy i waed gael ei deinellu arno ni, a dyn ni wedi golchi a dŵr glân. Mae'n ein gwachodd ni i ddod yn nes, a dyna thema'r gan nesaf. Rwy'n dod yn nes na gybi mi erioed, gwaethaf y methiant mae croeso i mi. Edrycha fydd lygaid ac mae dy gariad mor glid. Nes ac yn nes yr wyt ti yn fy ngwadd,
Ath gariad o'm amgylch mae'n halon yn rhydd. Ti'n symud fy ol ac yn fy ngwneud i yn fyw. Dadrwy'n eiddo ti, fy mhechod am gwarth, nawr wrth y groes, rwyf yn ei roi. Rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod, a drefydd gwmni i fewn i'r dod. Dad at ti rwy'n dod, tywallt ymoliant a ansech, rwy'n ilio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Rwy'n dod yn nes nag y bym i erioed, gwaith a fy methiant mae croeso i mi. Edrych a fydd lygau ac mae dy gariad mor glir. Dad rwy'n eiddo ti, fy mhechod am gwarth, nawr wrth y groes, rwyf yn ei roi. Rwyf yn dod nawr i lle ddylwn fod, a drefydd gwmni i fewn i'r dod. Dad at ti rwy'n dod, yn tywallt fy moliant a ansech, rwy'n ilio'n halon mae'n ormod nawr, rwy'n sydd o'n ddyfnach i fewn i'r gariad. Amen. Iawn, bore da pawb. Chi'n o reit? Reit, gadewch fi jyst cael fy mhethau mewn trefn fan hyn. Ti'n gallu rhoi microffon fi lawr bach jyst yn y stafell, Rod? Jyst slaidio'r slider lawr. Fel bod fi'n gallu gweiddi. Na, joc. Iawn, wel diolch fawr iawn i Arwel Lwri a Tora am arwain rhan cynta yr Oedfa bore yma. Mae dal yn teimlo'n rhyfedd bod ni ddim yn cael canu allan yma yn y capel. Just fel rhywbeth i chi ddal mlaen iddo fe, mewn chydig wythnosau, da ni'n gobeithio trefnu oedfa Nadolig yn yr awyr agored. So, dydd Sul y 13 o Ragfyr, 13 o Ragfyr, a mae yna fwy o fanylion i ddod ynglyn â trefniadau'r Sul yna, ond da ni'n gobeithio wneud rhywbeth yn yr awyr agored, just fel rhywbeth gwahanol, ond un o'r prif resymau, fel bod ni yn gallu canu carolau allan gyda'n gilydd. So gwrandewch allan am drefniadau gwahanol y Sul yna pan fydden nhw yn dod. Nawr, dwi ddim wedi bod i Fron Goch yn ddiweddar. Ydy'r stwff Nadolig allan eto? Ydy, probably ers mis Awst, probably, dydyd. So, as usual, achos bod Fron Goch wedi dechrau edrych tuag at y Nadolig,
Trystan, roi glec y drws na, ydy. Dwi'n cael deud hynna, achos fy mhlant fy hun sy'n neud y sŵn. Na ni. Gret. Iawn. So gan bod Fron Goch yn dechrau siarad am y Nadolig, da ni'n mynd i wneud hefyd. A da ni'n mynd i wneud hynny dros yr ychydig wythnosau nesaf drwy fynd i lyfr y proffwyd Eseia. Nawr, os bydde rhywun wedi dweud wrtha i flwyddyn yn ôl, y byddwn ni'n pregethu tu ôl i perspecs sgrin, cyn i'r flwyddyn ddod i ben, fyddwn ni jyst yn edrych arnoch chi chydig bach yn od. Does rhywun wedi dweud wrth Arwel, y bydde fe'n cael mynd i Tesco i brynu 24 pack o gwrw, ond ddim yn cael mynd i Asda i brynu slippers, yna bydde Arwel wedi edrych arnoch chi yr un mor rhyfedd. Na ni, gret. Mae'n iawn. Da ni'n gwybod faint o delay sy'n ar. Ond basically, mae wedi bod yn flwyddyn wahanol, ynddo? A dweud y lleia. Mae wedi bod yn flwyddyn anodd. Mae wedi bod yn flwyddyn rhyfedd. Mae wedi bod yn flwyddyn cwbl annisgwyl. Nawr, chydig wythnosau nôl, o'n i mewn pwyllgor pwysig iawn. Y pwyllgor pwysica sydd i gael yng Nghymru, sef Bwrdd y Weinidogaeth Undeb Bedyddwyr Cymru. Da ni'n bwyllgor pwysig, a da ni'n gwneud penderfyniadau pwysig. Serious. Ac ar ddechrau, mae'n bwyllgor sy'n digwydd pob 6 mis. Ac ar ddechrau'r pwyllgor, fel chi'n neud mewn pwyllgorau, chi'n edrych ar cofnodion y pwyllgor blaenorol. Ac oedd y pwyllgor blaenorol dim ond wythnos cyn y lockdown yn mis Mawrth. Dim ond wythnos cyn y lockdown. A beth oedd yn astonishing oedd bod dim sôn am Covid, na coronavirus, na effaith ar eglwysi a gweinidogaeth yn y cofnodion o gwbl. Ac oedd hwn jyst wythnos cyn i'r lockdown cenedlaethol ddod. Ac oedd ni gyd yn gobsmacked, really, sut oedd e jyst i dod arno ni, neu o leia ni sydd ddim yn gweithio yn y byd meddygol, sut oedd e wedi dod arno ni mor sydyn a fel sioc mewn gwirionedd. Chi'n deall beth sydd gyda fi? Hynny yw, wrth gwrs, oedd pobl sy'n gweithio ym myd gwyddoniaeth a meddygaeth, oedd ar ei radar nhw erbyn hynny. Ond gweddill ohona ni, oedd e ddim wir wedi taro ni tan iddo fe actually digwydd. Oedd e jyst yn anhygoel, o'n i'n meddwl bod pandemig yn rhywbeth oedd yn digwydd yn rhywle arall. Rhywbeth oedd yn digwydd ar gyfandiroedd eraill, yn rhywbeth falle oedd yn digwydd ar ffilms ar Netflix. Oedden ni beth wedi dychmygu bydde fe'n digwydd yma yng Nghymru fach. A fel lot ohonoch chi, dwi dal yn byw gyda'r sioc yna, o gael popeth sydd yn gyfarwydd i ni wedi gymryd i ffwrdd, neu o leia popeth sy'n gyfarwydd i ni wedi cael ei droi ben i weired dros y 6 mis diwetha. I ni fel unigolion, fel eglwys a fel gwlad, i ni wedi gorfod dysgu byw heb allu wneud trefniadau hir dymor. I ni wedi gorfod dysgu byw un wythnos ar y tro, weithiau un diwrnod ar y tro, achos bod ni jyst ddim yn gwybod beth sydd gan fori neu wythnos nesaf i ni. A mae dysgu gorfod byw fel yn brofiad newydd i ni yn y gorllewin. Neu o leia mae e'n brofiad newydd i ni ers cyfnod y rhyfeloedd. A mae wedi arwain lot o bobl, gan fy nghynnwys i ar brydiau, i fyw mewn ofn. Ond, dyma lle dwi eisiau ni fynd dros yr wythnosau nesaf yn Eseia. Dwi eisiau ni dynnu allan o Eseia sut mae bod yn real ynglyn â reality weithiau anodd ni ynddo, ond peidio gadael i'r anawsterau yna yn llorio ni, ond yn hytrach cadw yn golwg ar y gobaith
sydd yn Iesu. A'r gwirionedd yma fod rhyddid yn dod, a hynna trwy Iesu. Nawr, cyd-destun Eseia. Nawr, i chi sy'n gwybod y Beibl, siwr fod yn well na fi, i chi'n gwybod bod Eseia yn huge. Mae e'n un o llyfrau mwyaf y Beibl. A dwi ddim, yn sicr ddim yn gwneud cyfiawnder ohono fe yn y 4 neges fydd gyda fi dros yr wythnosau nesaf. A dwi ddim hyd yn oed mynd i drio roi rhyw fath o overview i chi. Be dwi'n mynd i wneud yn hwyrach heddiw ydy rhannu 2 ffilm ar tudalen Facebook ers Salem sydd yn rhoi overview da iawn o Eseia. So gewch chi wylio hwnna yn eich amser eich hun i gael yr overview. Ond beth sy'n bwysig i chi wybod yw hyn. Bod Eseia yn siarad am y reality o bobl Dduw yn wynebu barn, yn wynebu tywyllwch, yn wynebu dryswch wrth iddyn nhw drio roed i gobaith mewn pob fath o lefydd, mae yn lyfr sydd yn tynnu pobl o'r lle tywych yna tuag at obaith. Ac felly fi'n meddwl bod yna bethau da gan y proffwyd Eseia i ni wrth i ni edrych ymlaen i'r Nadolig leni. Oedd pobl Dduw yn amser Eseia, oedden nhw wedi crwydro. Oedden nhw wedi crwydro'n bell o ddiwrth Dduw, ac o ganlyniad i hynna a lot o complications eraill, nath nhw gael eu gorchfygu gan yr Asyriaid a'r Babiloniaid. A gath nhw eu cymryd i ffwrdd i'r geithglyd, yr exile. Gath nhw'n llythrenol i cipio i ffwrdd, i weithio fel caethweision yn ninasoedd ei gylynion. Nawr, jyst dychmygwch am eiliad sut brofiad oedd hwnna. Cael eich byd cyfan yn cwmpo i ddarnau a cael eich cymryd i ffwrdd o bopeth sy'n gyfarwydd i chi. Cael eich cymryd i ffwrdd o le i chi'n cyfri fel cartre ac i rwto halen yn y briw bod chi'n cael eich cymryd i ffwrdd i ddinasoedd y gelynion o'r pobl sy'n neud drwg i chi. Nawr, dychmygwch y sioc fysa pobl Dduw wedi mynd trwyddo fe yn y foment yna. Nawr, yn naturiol, allwn ni ddim dychmygu yn union sut brofiad oedd hwnna. Hyd y go ni, does neb yma wedi cael yr union brofiad o gael eich cipio i ffwrdd i wlad arall. Ond eto, i chi'n gweld y parallels, mae'n siŵr, gyda be da ni fel gwlad ac fel eglwys ac fel unigolion yn mynd trwyddo ar hyn o bryd. Da ni hefyd, i raddau gwahanol a llai, dwi'n derbyn, ond da ni i raddau wedi cael, yn byd wedi cael i droi ben i weired. Da ni wedi cael yn cynlluniau a'n breuddwydion wedi i dwyn bron a bod dros nos. Ac i ni fel pobl Dduw yn amser Eseia, yn gorfod reslo gyda'r cwestiwn o be mae'n golygu fod yn bobl Dduw. Be mae'n golygu fod yn bobl gobaith mewn sefyllfa sy'n ymddangos ar yr wyneb fel un eitha anobeithiol. Nawr, mae pobl yn meddwl mwy na thebyg mae Eseia ei hun nath sgwennu hanner cynta Eseia, a wedyn bod yr ail hanner wedi cael ei sgwennu gan broffwydi eraill yn rhaddodiad Eseia. Ond gewch chi fynd i edrych ar hwnna yn eich amser eich hun. Ond be dwi eisiau dweud ydy hyn. Pan ni'n dweud mai proffwydoliaeth oedd hwn, be dwi ddim yn golygu ydy proffwyd fel sort of Mystic Meg. Chi'n cofio Mystic Meg? Ar beth oedd hi? Oedd hi ar teledu slawer dydd. Ys rhywun yn cofio Mystic Meg? Ie, oedd jyst rhywbeth o fenyw bach yn rhyfedd oedd yn meddwl bod hi'n gallu darogan pwy yn mynd i ennill y loteri a rhyw fath o bethau fel na. Wel, nid proffwyd fel na oedd Eseia. Yn hytrach, oedd Eseia yn broffwyd oedd yn gwybod i ysgrythurau, yn gwybod y Beibl os hoffech chi, ond oedd e hefyd yn gallu darllen yr amseroedd. Oedd e'n gweld beth oedd yn mynd ymlaen yn wleidyddol, yn ddiwylliannol, yn economaidd,
A wedyn, achos bod e yn gwybod I ysgrythurau, ond hefyd yn deall beth oedd yn mynd mlaen o'i gwmpas oedd e'n gallu siarad gair Duw wedyn mewn I sefyllfa y dydd. Fel wedodd rhywun unwaith, a prophet should be someone who has a Bible in one hand and a newspaper in the other. Hynny yw bod mae angen I ni wybod be mae gair Duw am biti, ond mae angen I wybod beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni hefyd yn does, mwyn I ni allu siarad geiriau gobaith mewn I beth sy'n digwydd o'n cwmpas ni. Felly, yn Eseia, dros yr wythnosau nesaf, gobeithio gallwn ni weld beth yw I ni fel Cristnogion ac eglwys fod yn broffwydol yn y foment yma. Da ni hefyd yn ffeindio'n hunan ynddo mewn hanes. Yn yr un ffordd oedd Eseia'n gwybod I ysgrythurau, mi angen I ni wybod yn Beibl. Ond yn yr un ffordd hefyd, ac oedd Eseia yn darllen yr amseroedd yn gwybod beth oedd yn mynd ymlaen, dylen ni hefyd fod yn switched on I beth sy'n mynd o gwmpas, beth sy'n mynd ymlaen yn y newyddion, beth sy'n mynd ymlaen yn yn cymuned a'n gwlad ar hyn o bryd. So ni'n mynd I ddarllen, ni'n mynd I gychwyn bore yma drwy edrych ar rhai adnodau o Eseia 40, sef dechrau ail hanner y llyfr. So Eseia 40, adnod 1. Cysurwch nhw, cysurwch fy mhobol I. Dyna mae eich Duw yn ei ddweud. Byddwch yn garedig wrth Jerusalem, a dweud wrthi fod y dyddiau caled drosodd. Mae hi wedi derbyn y gosb am ei drygioni. Yn wir, mae'r arglwydd wedi gwneud iddi dalu'n llawn am ei holl bechodau. Mae llais yn gweiddi'n uchel. Cliriwch y ffordd i'r arglwydd yn yr anialwch. Gwnewch briffordd yn syth I Dduw drwy'r diffeithwch. Bydd pob dyffryn yn cael ei lenwi, pob mynydd a bryn yn cael ei lefelu. Bydd y tir anwastad yn cael ei wneud yn llyfn, a bydd cribau'r mynyddoedd yn dir gwastad. Bydd ysblander yr arglwydd yn dod i'r golwg, a bydd y ddynoliaeth gyfan yn ei weld yr un pryd. So gynta, dwi eisiau ni feddwl am yr adnod gynta yna, lle mae Eseia, neu o leia proffwyd yn rhyddodiad Eseia yn dweud, cysurwch nhw, cysurwch fy mhobol, dyna mae eich Duw yn ei ddweud. Nawr, ar yr olwg gynta, mae'r benod yma'n dechrau bach yn sentimental yn dydy. Chyfo, pan ni'n meddwl am cysuro, ni'n meddwl, na neis, cysuro. Ti'n gwybod fi'n meddwl fel, tyfod fatha, Andrew, dyma, gaf fi roi cwtch I ti, gaf fi cysuro ti nawr. Dyna yw'r math o syniad modern sydd gyda ni o be ydy cysuro. Ond beth sydd yma mewn gwirionedd, ydy rhywbeth lot fwy gritty. Beth sydd yma ydy adnabod y reality oedd pobl Dduw yn ffeindio hunan ynddo fe, a'i wynebu fe head on, yn hytrach na jyst I swcro fe neu bod yn sentimental amdano fe. Ystyr cysuro fan hyn ydy dysgu beth ydy dycnwch. Getting a grip, toughening up mewn gwirionedd. Dyna ydy'r syniad beiblaidd o be ydy cysur mae Eseia'n cyffwrdd arno fe fan hyn. A mae'n concept beiblaidd, ni'n gweld trwy y Beibl, yr holl ffordd trwyddo o sut mae Job yn delio gyda y pethau ofnadwy a the trwyddo, yr holl ffordd trwyddo I pan oedd yr apostol Paul yn siarad efo y Cristnogion cynnar oedd yn cael I erlyd. Pan mae Paul yn siarad am cysuro y disgyblion, dwi ddim yn sôn am, dewch ma, tybo boes bach. Beth yw ydy dysgu bod dycnwch, endurance, dyfalbarhad yn rhan o'r alwad I fod yn ddisgybl. Ie, bod yn real ynglyn â'n struggles, bod yn real ynglyn â pethau anodd ni'n mynd trwyddo fe, ond dysgu hefyd bod jyst rhyw fath o sentimentalrwydd ddim yn ddigon I gario ni trwy
y profiadau anodd yna. Be sy'n mynd i gario ni trwy y profiadau anodd yna ydy dysgu disgwyl oddi wrth yr arglwydd. Dysgu dycnwch. Dysgu dyfal barhad hyd yn oed pan mae pethau yn anodd. A dyw'r ddisgyblaeth ysbrydol yna ddim yn dod yn hawdd i ni Gristnogion yn y byd modern. Achos da ni yn y byd modern, da ni wedi arfer efo instant satisfaction, yn dydyn? Da ni wedi arfer efo quick fixes i'n problemau trwy'r amser. Ond yn hanesyddol, mae pobl Dduw wedi gorfod dysgu dyfal barhau drwy dymhorau hir weithiau o galedu mewn bywyd cyn bod y rhyddid falle yn dod. Felly dyna mae Eseia'n dweud wrth y bobl fan hyn, wrth gysuro nhw. Nid bydd popeth yn iawn erbyn amser te, nid dyna mae'n dweud. Mae'n dweud bydd popeth yn iawn yn y diwedd, ond yn y cyfamser, mae eisiau chi ddyfnhau eich ffydd. Mae eisiau chi ddysgu beth di dyfal barhad, a mae eisiau chi ddysgu dycnwch. A dwi'n teimlo bod hwnna yn wers bwysig i ni, fel Cristnogion, unigolion, fel gwlad cyfan ar hyn o bryd yng nghanol pandemig. Pan ddechreuodd y cyfan, oedden ni gyd yn meddwl bydde fe drosto erbyn y Pasg. Wedyn meddwl bydde fe drosto erbyn mis Awst. Wedyn meddwl bydde fe drosto erbyn Dolig. Mae yna sôn nawr am vaccine, a da ni wrth gwrs yn llawenhau ac yn gweddio bod hwnna yn gweithio. Ond basically, dwi ddim yn mynd i fod drosto erbyn wythnos nesaf nag yw e. Felly mae'n bwysig bod ni yn magu dycnwch fel Cristnogion a fel eglwys i fod yn ffyddlon trwy y tymor anodd yma i lot o bobl a fel gwlad ar hyn o bryd. Mae'n mynd mlaen wedyn i ddweud fel hyn, byddwch yn garedig wrth Jerusalem a dweud wrthi fod y dyddiau caled drosodd. Mae hi wedi derbyn y gosb am ei drygioni yn wir. Mae'r arglwydd wedi gwneud iddi dalu'n llawn am ei holl bychodau. So byddwch yn garedig wrth Jerusalem a dweud wrthi fod y dyddiau caled drosodd. Nawr, dychmygwch am eilad, mod i yn cerdded mewn i ward Covid yn ysbyty Gwynedd dwedwch, neu unrhyw ysbyty, ac o'n nghwmpas i'n bob man mae pobl ar beiriannau ocsigen, neu dwedwch mod i yn martio mewn i gartre henoed, yn llawn pobl sy'n heb weld eu teuluoedd ers misoedd a'r gweithwyr wedi blino ac ar ei gliniau. A wedyn dyma fi yn cymryd fy masg i ffwrdd a rhoi rhyw fath o motivational speech. Mae popeth yn mynd i fod yn iawn, peidiwch poeni, chill out, guys. Yna, ar y gorau, bydd y pobl yn meddwl bod fi'n delusional. Ar y gweitha, bydd y pobl yn meddwl bod fi jyst yn ddrwg ac yn sinister. Ac ar yr olwg gyntaf, mae'r proffwyd yn ei rhywbeth tebyg. Fan hyn, mae'n dweud, byddwch yn caredig o Jerusalem a dweud wrthi fod y dyddiau caled drosodd. Wel, doedd y dyddiau caled ddim drosodd pan oedd y proffwyd yn dweud hynny. So what is going on fan hyn? Be mae'r proffwyd yn neud? Ydy e'n delusional? Ydy e'n trio twyllo pobl? Ydy e jyst yn bod yn hirchig? Wel na, enghraifft sydd gyda ni fan hyn o siarad yn broffwydol. Sef edrych allan o'ch sefyllfa presennol tuag at obaith sydd i ddod, ond gadael i'r gobaith sydd i ddod siapio eich ffordd o feddwl heddiw yng nghanol y dyddiau anodd, os di hynna'n neud sens. So, fel illustration i drio dangos beth yw siarad yn broffwydol, dwi'n mynd i ddefnyddio un o ganeuon Dafydd Iwan. Os oes rhai dewis, wastad dewis proffwyd Eseia yn hytrach na Dafydd Iwan, ond for illustration purposes, mae'r gan yma gan Dafydd Iwan yn dda iawn. So, mae yna gan Dafydd Iwan o'r enw Bod yn Rhydd. Rwy'n yn gyfarwydd efo'r gan? So mae'r gan yn mynd rhywbeth fel hyn. Na i ddim canu fe, ond na i ddarllen y geiriau. Na i canu fe? Ie, pan na i. Na i ddim canu fe. Dwi wedi penderfynu, a da o beth yw hynny,
dwi wedi penderfynu bod yn rhydd. Bod yn rhydd, dwi wedi penderfynu bod yn rhydd. Dwi wedi cael llond bola ar fod yn Gymro tila, dwi wedi penderfynu bod yn rhydd. Bod yn rhydd, dwi wedi penderfynu bod yn rhydd. Mi ddawnsaf ddawns y Gymru rydd, mi ganaf gan y Gymru rydd. Dwi'n yfed i doriad yr hyfryd ddydd, y bydd pob Cymro yn rhydd. Nawr, yn ôl diffiniad Dafydd Iwan, dydy Cymru ddim yn rhydd. Mae Cymru dal yn rhan o Brydain. Ond eto, mae Dafydd Iwan yn dewis canu a byw fel tasau Cymru yn rhydd. Chi'n deall sut mae Dafydd Iwan yn helpu ni ddeall beth yw siarad yn broffwydol fan hyn nawr. Dwi'n siŵr bod pobl adre gan gynnwys mam yn crinjo nawr yn gwrando ar hwn. Ond dyw Cymru ddim yn wlad annibynnol, dyw Cymru ddim yn wlad rhydd. Ond eto, mae Dafydd Iwan yn y can yn annog y Cymru i feddwl yn seicolegol ac i fyw fel tasau Cymru yn rhydd. A dyna beth sy'n mynd mlaen fan hyn yn Eseia. Nad oedd Israel, nad oedd pobl dduw eto yn rhydd. Oedden nhw dal yn byw trwy ryfeloedd. Oedden nhw dal yn byw trwy orthwm. Oedden nhw dal anghyfiawnder o'i cwmpas nhw. Ond mae'r proffwyd yn annog nhw i fod yn real ynglyn â sefyllfa, ond i edrych ymlaen at y gobaith sydd i ddod ac yn seicolegol i fyw fel tasau nhw eisoes yn y lle yna. A dwi'n meddwl, mae hwn yn ail wers bwysig i ni bore yma. Y wers cyntaf oedd jyst i fod yn real ynglyn â sefyllfa i ni ynddo ac i dysgu dycnwch, ond yr ail wers yw i ni ailddarganfod beth yw i fod yn broffwydol. Oherwydd, mae yna ddigon o prophets of doom o'n cwmpas ni heddiw yn does. Mae yna ddigon o bobl wneith fod yn negyddol am bopeth. A mae yna wahaniaeth yn does rhwng jyst bod yn real a bod yn negyddol. So bod yn real ydy diffeinio reality, bod yn negyddol ydy dwelio a byw yn y lle negyddol yna. Nawr mae Duw, dwi'n meddwl, eisiau ni fod yn real, ond mae eisiau ni fod yn broffwydol hefyd. Sef, hyd yn oed yn y lle anodd yma, mae fe eisiau ni bron yn ysbrydol ac yn seicolegol i fod mewn rhywle arall. Mae eisiau ni gadw yn llyged ar y gobaith sydd yn Iesu. Felly sut i ni wneud hynny? Wel, drwy edifarhau. Y rhan nesaf. Mae llais yn gweiddi yn uchel. Cliriwch y ffordd i'r arglwydd yn yr anialwch. Gwnewch briffodd syth i ddew drwy'r diffeithwch. So mae'r geiriau yma gan y proffwyd yn adleisio geiriau gath i wneud yn enwog gan rifoedd wedyn gan Ioan Fedyddiwr, wrth bod yn galw pobl i edifarhau cyn bod Iesu yn dechrau i weinidogaeth gyhoeddus. Ac ystyr llythrenol edifarhau ydy mewn ffordd i newid eich meddwl, neu fel mae Tom Wright yn dweud, to rethink your thinking. Dyna ydy edifarhau, i ailfeddwl eich meddwl. Nawr oedd Israel yn amser Eseia, ond nhw wedi colli ffocws. Ond nhw wedi roed i ffydd mewn pwerau ac awdurdodau gwleidyddol. Oedden nhw wedi meddwl mae'r ffordd o oroesi oedd jyst bod fel y cenhedloedd eraill, ac o'n nhw jyst i cael eu hunain mewn i rhywbeth o vicious cycle. Oedd angen i bobl Dduw yn amser Eseia edifarhau. Oedd angen iddyn nhw newid i meddwl, rethink their thinking. Ac ganrifodd wedyn, dyna mae Iesu yn gwneud wrth alw pobl a cyhoeddi fod teyrnas Dduw ger llaw. Oedd Iesu'n cyhoeddi fod teyrnas Dduw ger llaw pan oedd y Rhufeiniaid dal o gwmpas. Da ni yn dweud fod teyrnas Dduw ger llaw fod y pandemig dal o gwmpas. Rhan o edifarhau ydi ail drefnu yn meddwl ac yn hytrach troi yn bywyd oddi wrth
ddrygioni, y negativity sy'n dod o bethau, ag at Iesu sydd yn rhoi maddeuant a sy'n rhoi bywyd newydd a sy'n rhoi persbectif mwy a hir dymor i ni. I ni'n cael yn herio i weld fod Duw ar ei orsedd hyd yn oed yng nghanol pandemig. Yn yr un ffordd, ac oedd Eseia yn galw ar bobl Dduw i weld fod Duw ar ei orsedd gweitha'r Babiloniaid, a Iesu yn galw pobl i weld bod Iesu ar ei orsedd gweitha'r Rhufeiniaid. Mae ynglyn â persbectif. Mae ynglyn â peidio gadael i'r hyn sy'n reit o'ch blaen chi effeithio ffordd â chi'n gweld popeth. Rhan o edifyrhau ydy troi oddi wrth beth sy'n reit o'ch blaen chi i weld y persbectif tragwyddol a bod teyrnas Dduw ger llaw. A mae hwnna'n arwain i mlaen jyst i'r rhan olaf. Adnod 4 a 5. Bydd pob dyffryn yn cael ei lenwi, pob mynydd a bryn yn cael ei lefelu, bydd y tir anwastad yn cael ei wneud yn llyfn, a bydd criba'r mynyddoedd yn dir gwastad. Bydd ysblander yr arglwydd yn dod i'r golwg, a bydd y ddynoliaeth gyfan yn ei weld yr un pryd. Mae pobl Dduw fan hyn yn cael ei gwahodd, yn cael ei herio hyd yn oed, i edrych tu hwnt i nawr a tuag at y gobaith a'r ysblander sydd i ddod. Maen nhw'n cael ei galw i edifyrhau, to rethink their thinking, i newid i persbectif nhw ar fywyd. Nawr mae hwn yn ddelwedd dwi wedi clywed sawl tro, dwi wedi defnyddio sawl tro. Mae fe fel binoculars. Chybod, pan chi'n edrych ar binoculars, chi'n gallu edrych arno fe fforong yn dydych. A pan ydych chi'n edrych trwy binoculars y fforong, mae'r hyn sy'n agos yn bell a'r pell yn agos, ond chi'n troi o gwmpas a edrych trwy fe ffordd iawn, a mae'r hyn sy'n bell yn dod yn agos. A dyna mae troi at ffydd drwy edifyrhad yn wneud. Mae e'n galluogi ni i ddod ar pell y gobaith sydd i ddod yn agos mewn i'n reality ni nawr. Nawr mae bywyd yn anodd ar hyn o bryd. Mae bywyd yn stressful ar hyn o bryd. Mae a chybod, ni'n gwneud y fach yn diwen stressful gwisgo masks ac yn y blaen. Mae hwnna'n ddim byd i gymaru gyda be mae rhai teuluoedd a rhai gweithwyr yn mynd trwyddo ar hyn o bryd. Ond yng nghanol yn struggles a'n tywychwch ni yng nghanol y pandemig, i ni'n cael yn gwahodd i ddilyn arweiniad y proffwyd, i edrych trwy'r binoculars a dod ar gobaith a'r rhyddid sydd i ddod yn agos ato ni yn Iesu. A dros yr wythnosau nesaf fyddwn ni'n edrych fwy at hwn wrth bod ni'n nesau at y newyddion da fod y Duw wedi dod yn agos ato ni yn Iesu. Amen. Nawr mae'r band mynd i ddod fyny nawr i arwain ni mewn un can olaf. Diolch yn fawr i Rhys am y gair. Diolch i Dduw am y gair a'r neges bod yna obaith i ni. A dyna, dyn ni am ganolbwyntio yno fe yn y gan ola. Dyn ni am gael ni am y gobaith byw sy'n dod i ni yn Iesu. Y gobaith na sydd ddim yn bell i ffwrdd, ond mae wedi dod ato ni yn Iesu, a mae gyda ni nawr yn Iesu. Mor fawr y bwlch a fi unwaith ryngon, mor fawr y mynydd tu hwnt i mi, ac mewn anobaith fe droes i'r nefoedd gan ddweud y enw yn y nos. A thrwy'r tawallwch daeth dy haelio mi, chwalaf gysgodion fe na'i
seliwyd, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Pwy a ddychmygau, y fath drigaredd, a galon dreiddiad, di-ddiwedd ras. Dyw yr holl oesoedd, a ddaeth o'r neniant, I gario mai angwilydd ni. Y groes lefarol, rwyf wedi maddau, brenin brenhinoedd alwodd fi. Hyrwyd waledwr I mynd ragwyddo, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Halleluia, clodi'r hyn ryddhaodd fi. Halleluia, nawr o angau rwyf yn rydd, chwalais bob un cadwyn fi. Mae achubiaeth yn o ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Pan ddaeth y bore, seliwyd a ddewid, dy gorff I farw, a ddaeth yn fyw. Ac o'r tawelwch, y llewarion, does gan y bydd ddim hawl arna I. Pan ddaeth y bore, seliwyd a ddewid, dy gorff I farw, a ddaeth yn fyw. Ac o'r tawelwch, y llewarioedd, does gan y bydd ddim hawl arna I. Iesu dyfydd I goliaeth di. Halleluia, clodi'r hyn ryddhaodd fi. Halleluia, nawr o angau rwyf yn rydd, chwalais bob un cadwyn fi. Mae achubiaeth yn o ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Halleluia, clodi'r hyn ryddhaodd fi. Halleluia, nawr o angau rwyf yn rydd, chwalais bob un cadwyn fi. Mae achubiaeth yn o ti, Iesu Grist, fy ngobaith byw. Iesu Grist, fy ngobaith byw. Ni'n diolch I ti Arglwydd o ti yn obaith. Yn obaith real. Yng nghanol reality bywyd, fel dyn ni gyd i'w wynebiau. Wyt ti'n fywyd, wyt ti'n obaith, wyt ti'n achubiaeth. Helpa ni afel yn hynny. Helpa ni droi at ti. Amen. Mae nhw'n I gyhoeddi'r fendith mewn munud, ond jyst atgoffa i'r rhai sydd adre, mae'r clwb coffi, dwi'n meddwl, ymlaen bore mae'r manylion ar y sgrin, a fydd y clwb plus i'r ieuenctid hefyd. Ond ewch I ni gyhoeddi y fendith gyda'n gilydd yn cartrefi ac yn yr adeilad. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.